Omushomo ogu gubaire gumazire ebiro bitaano ahari disiturikiti ya Ibanda kandi gutebeekanisiibwe ekitongore kya National Secretariat for Patriotism Corps. Tikurwanirira obusingye hamwe n'obutebeekana bwonka, kureka amahe g'abantu nigabaasa kwombeka kihango omu kwenegyeza entunguka omu makorero, entunguka omu by'enguudo. Canon Nelson Aheebwa obaire ari omu mitambo y'okutendekwa oku ashabire abantu obutoosha okukorengana n'amahe okutunguura eihanga. Mbwenu amahe ga gatakwataniise n'abantu, obusingye tibukubaho. Kandi obusingye bwaba butariho, entunguuka tekubaho. Kandi entunguuka yaaba etakubaho, na Ruhanga takushemererwa. Nikyo updf turikubuurira engiri egi ey'okworeka ngu hati obu turwaniriire obusingye bukabaho, eihanga ryaitu rikatebeekana. Abakozi hamwe n'abeebembezi ba disiturikiti ya Ibanda abatungire amabaruha ni 68 kandi aba bapangwirwe omu bintu bingi. Uganda has a lot of programs which are aimed at transforming us, taking us to another level. The Vision 2040 must be realised. You are lucky that you had this training when it is residential. So you are coming from home to come here. But if you were non-residential, you would be missing your home. Now somebody is coming from there and saying that quit your land. To go where? Some of us, we didn't know the definition of patriots. We didn't know the definition of nationalism. We didn't know the definition of Pan-Africanism, imperialism, neo-colonialism, never. But in this trip, we got to know those definitions. Amakuru aga gaashakwa Timothy Mushabe omuri Ibanda.